M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo nonse kutumiki wa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri la Mulungu wachiwiri munyengo ya Adventi. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 40 ndime 1 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Priscilla Sieni kuchokera ku St. John's Girls Secondary School, Diocese ya Mangochi. Salimo lathu likuchokera pa Salimo 96 ndime 1 mpaka na 3 nkudzalumpha kufika ndime 10 mpaka na 13. Ndipo mthenga woyera wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Mateyo mutu 18 ndime 12 mpaka na 14. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutikewera mawu ndi Reverend Father Joseph Kimo, a director a Radio Maria Malawi. Mawu oyamba. Mawu a buku la mprofeti Yesaya. Atonthozeni mtima. Atonthozeni mtima anthu anga, akutero Mulungu wanu. Muwakhululukire mofatsa anthu a ku Yerusalemu. Muwawuze kuti nthawi ya mavuto awo yatha, machimo awo akhululukiridwa. Ndawalanga mowirikiza chifukwa cha machimo awo. Kumveka mawu akuti, konzani njira yachauta mthengo. Lungamitsani msewu wa Mulungu wa anthu m'chipululu. Chigwa chilichonse achidzaze. Phiri lililonse ndi gomo lililonse alitsitse. Dziko lokumbikakumbika alisalaze. Malo azitunda awasandutse zidikha. Motero ulemerero wachauta udzaoneka. Anthu onse adzauona. Chauta mwini wake ndiye wanena zimenezi. Kudamveka mawu akuti, lengeza. Ine ndidafunsa kuti, kodi ndilengeze chiyani? Mawu aja adati, ulengeze kuti anthu onse ali ngati udzu. Kukongola kwawo kuli ngati maluwa akuthengo. Udzu umauma, maluwa amafota, chauta akazunzira mpweya wake. Ndithudi anthu sasiyana ndi udzu. Udzu umauma, maluwa amafota, koma mawu a Mulungu wathu adzakhalapo mpaka muyaya. Kwera pa phiri lalitali, iwe wokalengeza uthenga wabwino ku Yerusalemu. Ufuwule kwa mphamvu, iwe wokalengeza uthenga wabwino ku Ziyoni. Kweza mawu, usaope. Ambuye chauta akubwera kudzaweruza mwamphamvu, ndipo akulamulira ndi dzanja lake. Akubwera ndi malipiro ake, watsogoza mphotho yake. Adzasamala nkhosa zake ngati m'busa. Adzasonkhanitsa ana ankhosa ndi kuwakumbatira, ndipo adzatsogolera bwinobwino nkhosa zoyamwitsa. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu
Ambuye. Mateyo mutu 18 ndime 12 mpaka na 14. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, tsono mukuganiza bwanji munthu atakhala ndi nkhosa 100, imodzi nkutayika, kodi sangasiye 99 zina zija m'phiri nkukafunafuna imodzi yotayikayo? Ndithu ndikunenetsa kuti atayipeza, chimwemwe chake chokondwerera imeneyo chimapambana chokondwerera zina zija zimene sizinatayike. Chonchonso Atate anu amene ali kumwamba safuna kuti ndi mmodzi yemwe mwa anawa atayike. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero lachiwiri munyengo ya Adventi, mulungu wa chiwiri, ndikhulupirira kuti mfundo imene ikukula mawu amenewa ikupitiriza phunziro limene ifeyo tinaphunzira la mulungu lapitalo pamene tinayamba nyengo ya Adventi. Ndipo munjira zosiyanasiyana alaliki athu anatifotokozera tanthauzo la liwu lakuti Adventi, limene ndi liwu la pachilatini Adventus, kutanthauza kuti kubwera. Amene akubwerayo ndani? Amene akubwerayo ndi mpulumutsi, Mesiya wozozedwa uja, amene akubwera kuti atipulumutse ku machimo athu ndi kutisandutsa ana ake enieni a Mulungu. Mawu oyamba amene tawerenga tikukomana ndi mneneri Yesaya amene akulengeza za chiyembekezo chachikulu kwa ana a Israeli amene anali mu ukapolo ku Babeloni. Akulengeza kuti chiyani? Tiwerenge. Atonthozeni mtima, atonthozeni mtima anthu anga, akutero Mulungu wanu. Muwauze kuti nthawi ya mavuto awo yatha, machimo awo akhululukidwa, ndawalanga mowirikiza chifukwa cha machimo awo. Choncho Yesaya akufika kwa anthu amene anali otaya mtima, kuti koma ifeyo kodi ukapolo umenewu tidzatulukamo? Ife tidzabwereranso ku dziko lathu la chilonjezo, ife tidzabwereranso ku mzinda wathu wokoma wa Yerusalemu, ife tidzabwereranso ndi kukapemphera mu tempile, mnyumba ya Mulungu mmene Mulungu amakhalamo, ndipo ife timakomana naye. Anali anthu okhumudwa, anthu otaya mtima. Yesaya akubwera akuti ndabwera kuti ndikuwuzeni uthenga wabwino. Ndiye pofuna kusonyeza kupulumutsidwa kumeneku, Yesaya akupereka ngati zizindikiro, kunena kuti konzani njira yachauta mthengo, lungamitsani msewu wa Mulungu wathu m'chipululu, chigwa chilichonse achizaze, phiri lililonse ndi gomo lililonse alitsitse, dziko lokumbakumba alisalaze, malo azitunda awasandutse zidikha, motero kuti ulemerero wachauta udzaoneka.
pamene tsopano tikuona kuti adventi imeneyi mmene ifeyo tikuyembekezera kubwera kwa mpulumutsi wathu ikutimemeza tonse kuti tisalaze mitima yathuyo, tisalaze ngati muli zimitunda zosiyanasiyana, tikometse, tisasanduke ngati eni a guest house ija ya ku Betelehemu kapena nyumba ya alendo ija ya ku Betelehemu mmene anakana mpulumutsi kunena kuti kuno kulibe malo. Mitima yathu isasanduke ngati ma guest house amene ajawo, koma mtima wathu usanduke chabwino, singati khola loyipa mmene nyama zimagonamo, koma mtima wathu usanduke wotsekuka, womuvomereza. Ndiye inu ndine ena adi tikusowa kusalaza zimapiri, tikusowa kugwetsa zimitengo, tikusowa kuchosa kuphulisa ndi mabomba miyala imene yazaza mu mtima mwathu, imene izatilepheretsa kumulandira Ambuye Yesu. Salimo makamaka mawu achilimbiwo ndi mawu okoma kwambiri, pamene akunena kuti Mulungu wanu akubwera kudzaweruza mwamphamvu. Choncho Yesu amene akubwera pa milungu inayi imene iyo amene tikunkonzekera kuti abadwe mu mtima mwathu, asazabadwemo ngati mmene yana abadwira zaka 2025 zapitazo mukhola la nyama, koma azabadwe mu mtima moyera. Mulungu wanu akubwera kudzaweruza mwamphamvu. Potsiriza mu uthenga wabwino umene tawerenga, mfundo imene yakula mmenemo ndi chifundo cha Mulungu chopanda malire. Ngati munamvetsera bwinobwino dzulo lolemba pamene timachita chaka cha Mayi Mariya obadwa opanda tchimo, Immaculate Conception, mawu oyamba a mu Genesis anaonetsa kuti Adamu ndi Eva anachimwa, ndipo chifukwa cha kuchimwa kwawo ife tonse timabadwa ndi tchimo. Koma Mulungu akufuna kuti aliyense mwa ife akapulumuke. N'chifukwa chake anakonza, titha kunena m'chilankhulo cha makono, plan B. Plan B kuti anthu awawawa sangakhale wokondwa, sangakhale ndi mtendere popanda ife. Choncho mpulumutsi abwere, abadwe mwa mzimayi, awapulumutse. Kwapulumutsa kwache kwavutikira. Mulunguyo akanatha kusankha njira zina, kapena akanangolankhula kuchokera kumwambako kuti anthu nonse tsopano mwapulumutsidwa, koma anasankha njira imeneyi. Ndipo ife sitingamufunse kuti chifukwa chani munasankha njira imeneyi yoti mwana wanu abwere pa dziko lapansi ndipo azatipulumutsa. Tsono nkhani imene yakula mu uthenga wabwino ndi yakuti Mulungu akufuna tonsefe kuti tikapulumuke. Ndiye mukamaona fanizo limene likuperekedwa potsata maganizo a umunthu ngati ifeyo, monga ngati ineyo, nitakhala ine ndi nkhosa 100, ndiye imodzi yasochera, ndikuwuzeni zoona abale anga, ineyo sindingasiye 99 kuyamba kuyitsatira imodzi. Chifukwa nanga tsopano poyitsatira imeneyi 99 zina zichaso nkutithawira, sindaluza. Ndizanena kuti iyayi imodziyo basi bora ndatsala ndi 99. Koma maganizo a Mulungu ndosiyana ndi ife. Apapo pamene pakoneka chikondi chake chopanda malire kuti Mulungu ali wokonzeka kuzisiya 99 izi ndikuyitsatira yotayika ija. Ali wokonzeka kunditsatira ineyo, ndikukusiyani inu ambiri amene wina simusowa kutembenuka mtima, koma ineyo anditsatire kuti mpaka ndibwerere kwa iye. Chifukwa iyeyo sakufuna ndi mmodzi yemwe mwa ife kuti akatani akatayike. Ndiye ngati ine ndikatayika, ngati inuyo inu mukatayika, si chifukwa chakuti Mulungu anakulengani kuti inuyo muzakhale nkhuni za ku Jehena, kapena anakulengani kuyambira pachiyambi kuti inuyo muzatayike. Ayi, Mulungu anatilenga ife tonse kuti tizakondwere naye mpaka namuyaya. Ngati kuti kutayika, ineyo ndikakatayika, ndikatayika chifukwa chakuti nasankha ndekha kuti nditayike. Pamene Mulungu
amafuna kuti ndikhale ndiye mpaka namuyaya. Inunso ngati muti mukati ayike musakanamizire wina koma ndauje koma ayi munasankha nokha. Ndisirize ndi mawu a Augustino Woyera amene amanena kuti pakubwera kwa Ambuye Yesu pa dziko lapansi pano anakhala ngati wammangirira Satana ngati galu pa chingwe, ndipo pamene watha kumauwa koma ngati ifeyo tipita nkumakasewera naye ndikumwalowetsa dzanja mwina mkamwa mwake akatiruma, ndi ifeyo amene tinasankha kuti Satanayo atani andirume. Choncho ndiwerengeso kotsiriza. Chonchonso Atate anu amene ali kumwamba safuna kuti ndi mmodzi yemwe mwa anawa atayike. Amen. Lekani kutita mata musalimi mitima yanu nawe yafika Ambuye Yesu akukwela Luka